Previously on 제네릭 비아나고 외장에 Jak ktoś był w Rosji, to wie, jak to wygląda. Ja na przykład nie byłem nigdy i raczej się nie wybieram w najbliższym czasie. Kłamałem! Etap pierwszy naszej wielkiej podróży lądem do Władywostoku. Najpierw trzeba dostać się do Lwowa. А твой рок-н-ролл. Dotarliśmy właśnie do Lwowa. Mamy jakieś 4 godziny czasu do zabicia. Idziemy na jakieś śniadanie. W zasadzie musimy już biec na pociąg, ponieważ mamy za jakieś 40 parę minut i uderzamy na Kijów. Wojciech? What the fuck is this? When I was first time in here. Shut the fuck up. You're a fucking cunt. Shut the fuck up. You're a stupid cunt. Suck my dick. I don't remember. Jedziemy właśnie z Kijowa do Moskwy i nie jest lekko. Właśnie sprzedał nam piwo na wynos, pokaż to, do butelki po Johnnym Walkerze, którą resztki Johnnego Walkera wlał do innej flaszki Johnnego Walkera po to, żeby nalać nam tam piwo. To jest Moskwa, której oczekiwałam. Znajdujemy się właśnie na terytorium Kremla, gdzie wszystkie najpiękniejsze pomysły dotyczące przyszłości naszego kraju miały swój początek. Paranoja mocno, wykrywacze metalu, fajerwerki. Ale ładnie jest. Obejrzeliśmy sobie cerkiewki kremlowskie.
Obejrzeliśmy sobie ikony XV-wieczne i myślę, że dość. Dotarliśmy właśnie do naszego hostelu i teraz idziemy się zżegnać. Miota nami jak szatan! Zbliża się do nas ostatni pociąg na naszej trasie. Robimy to. Rozpoczynamy właśnie kolejny dzień. Zatrzymaliśmy się w miejscowości Kirow. Malutkie miasteczko na 500 000 mieszkańców, 1000 km na wschód od Moskwy. Nie ma w nim w sumie nic ciekawego. Będziemy stać tutaj jakieś 20 minut. Historia tego miasta zaczyna się kilkaset lat temu i przez ten czas nic się nie działo. W latach 30. zostało przemianowane z poprzedniej nazwy na Kirow na cześć sowieckiego dygnitarza. Kirow umarł. Stalin oskarżył mieszkańców wioski o to, że spowodowali jego śmierć w jakiś niewyjaśniony sposób. Rozpoczął masowe czystki, po czym sam umarł, a po wielu latach okazało się, że Stalin najprawdopodobniej sam był odpowiedzialny za śmierć Kirowa, więc pod wymyślonym pretekstem zamordował i swojego politycznego rywala, i mieszkańców miasta, bo Rosja. Pociąg transsyberyjski podzielony jest na 3 klasy, z których najciekawszą moim zdaniem jest klasa 3, zwana potocznie plackartą. Jest to wagon bezprzedziałowy, gdzie po położeniu się na łóżku możemy obserwować głowy bądź stopy wszystkich współpasażerów znajdujących się w wagonie. Moim zdaniem jest to jedynie słuszny sposób podróżowania na tej trasie, zapewniający najmniejszy komfort i zarazem największy fan. Klasa druga w pociągu transsyberyjskim. Klasyczne zamykane przedziały i 4 łóżka po 2 na stronę. Nic szczególnego, choć może dobre rozwiązanie dla matek z dziećmi, czy coś w ten deseń. Chciałbym to pokazać, niemniej jednak ciężko mi sobie wyobrazić bardziej niegrzeczną rzecz niż władowanie się komuś do zamykanego przedziału z aparatem, żeby pokazać, jak żyją. Trochę Animal Planet by się z tego zrobiło. Klasa pierwsza wygląda podobnie do klasy drugiej. Niemniej jednak w przedziale znajdują się 2 zamiast 4 łóżek, a tapicerka jest trochę ładniejsza. Nie mam jednak pewności, dla kogo została stworzona klasa pierwsza, jako że w tej cenie w zasadzie można wyszukać całkiem przyzwoity lot na tej trasie. W ruskim pociągu transsyberyjskim spożywanie alkoholu jest surowo zabronione, więc pijemy sobie właśnie wódkę z napotkaną przewodniczką rosyjskojęzyczną.
Środek nocy, jesteśmy w Nowosybirsku, trzecie miasto w Rosji, pierwsze na Syberii pod względem ludności, zbudowane w zasadzie z powodu budowy szlaku transsyberyjskiego. Niewiele się tutaj dzieje, maleńka mieścina, 1,5 miliona ludzi. Znajdujemy się właśnie w Krasnojarsku, na którego temat nie powiem nic ciekawego. Właśnie wstałem i nie wiem do końca, co się dzieje. Dziennik Dziennik pijanego pijanego włóczęgi. włóczęgi. Oto miasto, zima, w którym w sumie nic nie ma. Właśnie patrzymy na 20% światowych zapasów słodkiej wody. Ponad 1,5 kilometra w głąb. 25 kilometrów od brzegu do brzegu w najwęższym miejscu. Taka tam kałużka. Jak się boisz, że prześpisz Bajkał, to się nie bój. Będzie się ciągnął 2 godziny. O poranku w Ulan-Ude kupujemy wódę. Wysiedliśmy w Ulan-Ude, by zakupić wódę. Niestety czekało nas zdziwko, bo było tylko piwko. Graliśmy życie. Tylko niech teraz nie zawołają nas na ślubę. Jesteśmy w miejscowości Hillock. Póki co mój faworyt, autentycznie. Wali gruzem z nieba. Towarowe transformersy przejeżdżają 2 metry od nas. Nie ma sklepu, nie ma niczego. Jest wiatr. Podoba mi się. Stacja Oblucze, zaraz jarać się oduczę. Przerwy między stacjami są coraz dłuższe, a zarazem irytujące. Dotarliśmy już w zasadzie do prawie ostatniego etapu, ostatniej prostej naszej trasy. Droga zaczęła się robić bardzo w dupę. Jesteśmy w Birobidżanie, 2 minuty przerwy właśnie mijają. Chabarowsk, ostatnia prosta, piękne miasto przemysłowe. Nie udało się kupić piwa. Z tej okazji nie ma rymowanki. Nie ma rymowanki, bo nie. Kupiliśmy wodę. Jak zwierzęta. Miasto zwie się Ussurisk i jest piękne jak strzał w pysk. Ostatnie 140 km trasy. Z podniecenia ciężko jest kontrolować płyny. No i tak, moi Państwo, dotarliśmy właśnie do Władywostoku po przejechaniu 9288 km od Moskwy. Właśnie tutaj znajdujemy się właśnie w tym pięknym portowym mieście i czas się rozejrzeć. Za nami znajduje się, powiedziałbym, pomnik, który oznacza koniec najdłuższej linii kolejowej na świecie. W sumie nie do końca jeszcze mogę uwierzyć w to, że to się udało. Przejechaliśmy grubo ponad 10 000 kilometrów pociągami, licząc od domu, i po ponad tygodniu udało nam się osiągnąć Władywostok i pójdziemy się zaraz rozejrzeć, zobaczyć, co to miasto ma do zaoferowania. Ma trochę, więc jestem bardzo podekscytowany w tym momencie, muszę przyznać całkiem szczerze. Mam nadzieję, że się nie zawiodę.
2 na 10 nie polecam. Taka ciekawostka, która rzuca się w oczy niemal na starcie. Rynek samochodowy we Władywostoku jest zalany przez Toyoty i inne używane japońskie sprzęty, które nie mają przełożonej kierownicy na normalną stronę, czyli na lewą stronę. Więc mimo ruchu prawostronnego, jaki obowiązuje w całej Rosji, większość, i jestem przekonany, że znaczna większość samochodów ma kierownicę po prawej stronie. Jak oni sobie radzą w ruchu ulicznym, nie mam pojęcia, ale jakoś to funkcjonuje. Kolejna, zwykły parking. Kolejna. To bardzo słabo widać, ale one wszystkie mają kierownicę po prawej. Czasem zdarza się po lewej, ale to jest jakieś 10% przypadków. Miejsce jest niesamowite. Jest tutaj normalne, zachowane wnętrze łodzi podwodnej. Rewelacja, mają tu jakieś dożynki w tym momencie czy coś. Także ruska muza i lokalna kuchnia. Konsumowałbym. No to wydarzyła się bardzo ciekawa rzecz, ponieważ z centrum miasta, z festynu wzięliśmy taryfę i jechaliśmy nią jakieś 40 minut. Nie ukrywam, że to było trochę przerażające, kiedy wyjechaliśmy w ogóle z Władywostoku, wjechaliśmy w jakieś lasy. Tak, dobra paranoja nie jest zła. W każdym razie wszystko dobrze się skończyło. Jesteśmy w tym momencie dość spory kawałek za Władywostokiem i wylądowaliśmy na plaży, która jest zrobiona w całości ze szkła. Teorii jest kilka na temat tego, skąd to szkło się tutaj wzięło. Najprawdopodobniej po prostu jest to wysypisko śmieci, które emitowało to szkło z siebie i te obmyte kryształki wylądowały po prostu tutaj w formie takich wygładzonych, matowych, szklanych, że tak powiem, kamyków. Wygląda to naprawdę niesamowicie. To wszystko jest szkło. Różnokolorowe, ale przeważają kolory stosowane do produkcji butelek, czyli zielone, brązowe, białe. I są tutaj tego setki ton. Wszystko jest zrobione ze szkła. Moi Państwo, teraz albo nigdy. No, zostaniemy tu aresztowani czy coś. Łażę po szkle. To jest słona. To jest prawie nieładna. Niniejszym tradycji stało się zadość. 2 oceany odhaczone, 2 pozostałe do odhaczenia. Napijmy się. Na zdrowie. No. A jak już przejedziesz pół świata na wschód, także dalej się już nie da, dotrzesz w końcu, pozwiedzasz sobie chwilę miasto, to co robisz? Jedziesz dalej na wschód. Jesteśmy właśnie na lotnisku. Fajnie sobie wstać przed Brzaskiem. Przejechaliśmy sobie taryfą 50 km do lotniska we Władywostoku i jedziemy dalsze 2000 km i 2 strefy czasowe na wschód.
Jeśli nie masz co zrobić ze swoim popołudniem, leć na Kamczatkę. To jest zawsze dobry plan, zwłaszcza jak jesteś w pobliżu. Było spoko, odprawiliśmy się i wsiedliśmy do autobusu, który miał nas podwieźć do samolotu, który już stoi na płycie lotniska. Niestety Rosja zaatakowała ponownie i okazało się, że pół naszego autobusu jedzie do Chabarowska, a pół do Pietropawłowska i w sumie to nikt nic nie wie i wydarzył się problem, ponieważ jest to sytuacja bez wyjścia najwyraźniej. Poszliśmy na chińskie żarcie, żeby zeżreć psa. Skończyliśmy na koreańskim żarciu, żeby zjadać glony. Dotarliśmy właśnie do podnóża wulkanu. Jestem po prostu oczarowany tym, co ten gość wykonał tutaj po drodze. Było z 50 momentów, w których uznałem, że nie ma bata, żeby jakikolwiek samochód był w stanie to pokonać. On to po prostu robił. Jest to pełen profesjonalizm w jego wykonaniu. Robiliśmy takie podejścia rzędu 70 parę stopni po błotnistej drodze, a przez błotnistą drogę mam na myśli 2 ogromne półmetrowe kolejny i on to po prostu robił. No, okej, tutaj będziemy musieli się rozpędzić, wycofał 1,5 metra i ogień. Także, po czym tylko później z poker face'em na twarzy powiedział: Japanese cars are the best. Russian drivers are the best, apparently. Jeśli chodzi o hardkorową jazdę po górach. To nie jest droga tutaj, to po prostu komuś kiedyś udało się tutaj wyjechać i w ten sposób wytyczył szlak. I po tym szlaku jadą inni. Niesamowity gość, niesamowity skill i niesamowite miejsce. Jakoś tak się utarło, że gdziekolwiek się nie ruszę na wakacje, jest gleba wulkaniczna i dym dookoła wydobywający się z podziemi. Ja się muszę przejechać do jakiejś Tunezji czy gdzieś kiedyś. Czysta, żywa siara, gryząca w płuca niczym Belomor Canal o poranku. To jest właśnie miejsce, do którego przyszliśmy. Summa summarum 6 godzin podróży przez niedostępne tereny i oto jesteśmy. Siarka wydobywająca się z gleby. Gdzie był Bóg? W tamtym kierunku jest rzeka z czystą wodą. Tutaj robi się jakiś fuck up. I tutaj jest już całkiem biała i prawdopodobnie wyżarłaby nam ciało do kości, gdyby jej dotknąć albo tam na przykład spaść. It's a kind of magic. Ześlizgnąłem się z pochyłości i wylądowałem po kostki w płocie. Udało nam się dotrzeć z powrotem do Mitsubishi. Zrobiliśmy to. Było to dosyć wyczerpujące, aczkolwiek spodziewałem się znacznie większego dramatu. Także w sumie
Była tam nawet laska z Wielkiej Brytanii prawdopodobnie, która na plecach miała jakieś dziecko w wieku pół roku, więc myślę, że no, da się to zrobić. Spoko. Dobra, kończy mi się bateria, więc od tej pory będę nagrywał tylko najważniejsze rzeczy. Radno. Właśnie rozpoczęliśmy naszą 32-godzinną dobę. O tam właśnie, tam stoi jakieś 30 parę osób i wszyscy z tym samym pytaniem: what the fuck? Bagaże nie pojawiły się. Tak, po prostu nie ma. Gołe fakty z pierwszego kontaktu z Sankt Petersburgiem są takie, że zgubili nam bagaż. Potem 3 kierowców Ubera odmówiło zabrania nas z lotniska, a 4 przyjechał, ale stwierdził, że nie, weźmie kogoś innego zamiast nas, więc spoko. I cały czas pada. A skoro pada, to dzieci się nudzą. Jasne. Jest. No i dobra, po wstępnym spacerze przez ulicę Sankt Petersburga, zwanego także Leningradem, muszę potwierdzić, jest to faktycznie całkiem urokliwe miasto. Nie ma tej gigantomanii, która jest tak charakterystyczna dla Moskwy. Ja na przykład w Moskwie nie czuję się w ogóle dobrze. Mimo że sam pochodzę z dużego miasta, to jednak nie jest tak dużego. Tutaj jest całkiem sympatycznie. Niewielkie kamieniczki, 4-piętrowe max. Wąskie uliczki, szerokie uliczki, wszelkie uliczki, ale z klasą. Z jakimś smakiem zrobione. No i przede wszystkim rzecz, która rzuca się w oczy niemal od pierwszego momentu, kiedy tutaj wjechaliśmy. Nie funkcjonują tutaj na każdym kroku te cholerne sierpy i młoty. W Moskwie były na każdym koszu na śmieci, na każdej ławce, na każdym budynku, wszędzie. Tutaj? Szczerze mówiąc, nie rozglądałem się za bardzo, ale nie widziałem ani jednego. Brawo Leningrad! Wesołe muzeum za nami, Muzeum Blokady Leningradu. Jest to instytucja, która mieści się w jednym pomieszczeniu tylko, aczkolwiek nie powinno to być mylące dla nikogo, ponieważ jest to spore pomieszczenie, w którym znajduje się cała masa eksponatów. Tak więc dla rosyjskojęzycznej osoby tam jest materiał na kilka godzin. No i tutaj niestety jest to słabo opisane po angielsku. Mało tabliczek po angielsku, więc przydałby się ktoś ze znajomością języka rosyjskiego. Na szczęście taki ktoś z nami podróżuje przez Rosję. W innym wypadku już dawno byśmy zginęli tutaj prawdopodobnie. No i cóż, jest to miejsce, które opowiada historię dramatyczną. Jest to wielka tragedia, jaka tutaj się wydarzyła. Wielka desperacja i przedsiębiorczość. Z notatek tam zgromadzonych dowiadujemy się na przykład, że maszyny do szycia posiadały element konstrukcji
zrobiony ze świńskiej skóry, więc ten element został usuwany z tych maszyn do szycia i z tego kawałka świńskiej skóry wyprawionej dało się zrobić 22 potrawy. 22 potrawy z kawałka maszyny do szycia. Plus dodatkowo hard ducha tych ludzi. Tam działały teatry. Może nie przez cały czas, ale funkcjonowanie teatrów, jakieś zawody sportowe, to wszystko się tam odbywało. Życie mniej więcej toczyło się w jakimś tam dziwnym swoim trybie, chociaż naokoło panowała wojna, ponieważ ostrzały artyleryjskie niemieckie trwały dzień i noc. Więc w takich warunkach trudno mówić o normalnym życiu, ale życie się toczyło dalej. W całym mieście na chodnikach są rozpisane reklamy, zwyczajnie sprayem od szablonu. 3 słowa i numer telefonu. W pewnym momencie znaleźliśmy coś w stylu wycieczki po dachach i numer telefonu, więc jako pierwsi ludzie w historii zadzwoniliśmy na numer telefonu namalowany sprayem na chodniku i właśnie wybieramy się na wycieczkę po dachach. I z poziomu dachów słuchamy sobie historii o tym, co widać dookoła. Niestety pan rozmawia tylko po rusku, więc jest to tłumaczone w czasie rzeczywistym na język polski przez naszą kochaną Saszkę. Także z oczywistych względów ja już tego nie powtórzę w tym momencie, natomiast no jest na co popatrzeć. Niewątpliwie jest na co popatrzeć w tym mieście. Piwo i szlugi zakupione. No i za chwilę wsiadamy w taksówkę i jedziemy sobie na lotnisko. Dobra, dostaliśmy pieczątkę w paszporcie i wygląda na to, że wyjeżdżamy z Rosji. Chociaż miałem pewne obawy, jako że firma, która nas zapraszała, jest z Moskwy. Wjeżdżaliśmy przez Kijów, wyjeżdżamy przez Sankt Petersburg, a zameldowani byliśmy we Władywostoku. Ale udało się, wszystko jest w porządeczku. Na obecną chwilę idziemy na gatey. Ok, startujemy właśnie samolotem Air Baltica. To jest mój pierwszy raz w tej linii lotniczej. Samolotem z napędem śmigłowym. To jest mój pierwszy raz w napędzie śmigłowym. Właśnie się okazało, że nie ma 13 rzędu, bo to przynosi pecha, więc z 12 przechodzimy płynnie na 14. Szybka przesiadka na Łotwie i zmierzamy do Warszawy takim samym samolotem śmigłowym jak poprzednio, z tymi samymi liniami. Я крашу губы Гудалина. Я обожаю черный цвет. И мой герой, он сотка весь из тонких запахов, когда напудрив ноздри кокаином, я выхожу на променад. И звезды светят мне красиво, и всем